Hola bebé, ya que contigo no sirve la labia. ¿Qué será lo que significa ese sonido tan espeluznante? Sí, qué estremecedor. Nunca en mi vida había escuchado un sonido tan horrible. Hacerte, tú tranquila, déjate llevar. Dime si conmigo. En verdad es una maldición, tal como lo dijo Faraón. ¡Ah! ¡Esto es irritante! ¡Defensa circular! Hacer travesura, que se ha vuelto una locura. Ah, ¿cómo es posible? El sonido se está volviendo insoportable. Debo detener esto. ¡Meteoros de Pegaso! ¡Diablos, fue inútil! ¡Ah! Siento mi cuerpo pesado. ¿Qué sucede? ¡Bella! ¿Qué es esto? Mi corazón está... ¡Ah! ¡No lo resisto! ¡Ah! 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 No puedo contener, ¡Ya ¡Ah! ¡Qué dolor, Orfeo! ¿Qué está ocurriendo? ¡Ay, no! ¡No puedo mover mi cuerpo!